Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әммә бәгъд. Ҡәҙерле ағай-эне, Аллаһ субхана тәғәләнән һорайбыҙ, барыбыҙға ла файҙалы ғилем бирһен. Динебеҙҙе дөрөҫ аңлауыбыҙҙы һәм дә шул аңлау менән дөрөҫ ғәмәлләр ҡылыуыбыҙҙы Аллаһ субхана тәғәләнән һәр ваҡыт һорап торабыҙ. Һәм дә һорайбыҙ Аллаһ субхана тәғәләне беҙҙе йәннәт әһелләренән итһен. Үҙе риза булған йәннәт әһелләренән итһен. Амин. Инде ағай-эне, Ислам дине нигеҙҙәре тигән дәрестәр циклын дауам итәбеҙ. Һәм дә өсөнсө дәрескә килдек. Был дәрестә иншааллаһ, ягъни Аллаһ Тәғәлә насип итһә, ҡайһы бер дини терминдарҙы өйрәнеп китербеҙ. Ҡайһы бер дини терминдарҙы өйрәнеп китербеҙ. Сөнки белеүебеҙсә, ислам дине ғәрәп телендә индерелгән. Аҙаҡҡы дин, иң күркәм дин, Аллаһ субхана тәғәлә шул дин өсөн һайлаған ғәрәп телен, ғәрәп телен, һайламаған башҡорт телен, һайламаған урыҫ телен, һайламаған татар телен, фарсы телен, төрки телде, һайламаған инглиз телен, һайлаған ғәрәп телен. Инде Аллаһ субхана тәғәлә ни теләй, шуны эшләй. Һәм ғәрәп теле булыуының хикмәтләре бик күп. Барыһын да бер Аллаһ субхана тәғәлә үҙе генә беләҙер. Беҙ инде быға буйһонабыҙ. Быға буйһонабыҙ. Һәм дә ғәрәп телен аңламаһаҡ та, өйрәнеп бөтә тә, динебеҙҙе яҡшыраҡ ентекләп өйрәнер өсөн ҡайһы бер терминдарҙы ғәрәп телендә аңларға тейешлебеҙ. Аңларға тейешлебеҙ. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә үҙенең аҙаҡҡы пәйғәмбәрен кемдәрҙән иткән? Ғәрәпләрҙән. Ғәрәпләрҙән һайлаған. Ул инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң яратҡан пәйғәмбәре, иң изге пәйғәмбәре, иң аҙаҡҡы пәйғәмбәре. Унан һуң бүтән пәйғәмбәрҙәр булмаясаҡ. Һәм дә уның ярҙамсылары, сәхәбәләре ғәрәпләрҙән. Улар ҙа иң изге кешеләр был өммәттәге. Иң изге кешеләр. Аллаһ субхана тәғәлә улар менән разый булған. Радияллаһу анһум ва раду анһу. Аллаһ улар менән риза булды һәм улар Аллаһ менән риза булдылар ти. Улар инде Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үлгәндән һуң ошо динде саф рәүештә бөтөн уфуҡларға тараталар. Улар сәбәпсе диндең бөтөн донъяға таралыуының һәм саф килеш һаҡланыуын, үҙгәрешһеҙ саф килеш һаҡланыуының сәбәбе кемдәр? Улар сәхәбәләр. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тоғро сәхәбәләре. Улар инде барыһы ла ғәрәпләр. Инде беҙ өйрәнергә тейешлебеҙ динебеҙҙе ғәрәпсә. Әгәр ҙә өйрәнелмәһәк, белеме булған кешеләрҙән алырға тейешлебеҙ ғилемебеҙҙе. Инде беренсе терминға килгәндә, тәүхид. Тәүхид тигән һүҙ. Тәүхид. Был инде ғәрәп һүҙе. Әгәр ҙә башҡортсаға тәржемә итһәк, берләү була. Берләү. Ягъни бер итеү, бер тип таныу. Бер тип таныу. Нимәнедер берләү, бер итеү йәки бер тип таныу. Был инде тел яҡлап. Тел яҡлап. Инде шәрғи термин булараҡ уның аныҡлауы, ягъни уның билдәләмәһе, тәүхидтең билдәләмәһе ул Аллаһты берҙән бер иләһ тип таныу. Берҙән бер иләһ итеү. Икенсе һүҙ менән әйткәндә, Аллаһ субхана тәғәләне ғибәҙәттә берләү. Ғибәҙәттә берләү, ягъни табыныуҙа берләү. Ягъни анан башҡа берәүгә лә табынмау, берәүгә лә ғибәҙәт ҡылмау. Шул була тәүхид. Тәүхидтең шәрғи яҡлап билдәләмәһе, определениеһы, урыҫса әйтмешләй. Аллаһ субхана тәғәләне ғибәҙәттә берләү, бер итеү. Тәүхидтең кәлимәһе, ягъни уның мәғәнәһен аныҡлаусы һүҙ ул ла илаһа иллаллаһ. Ла илаһа иллаллаһ. Ла илаһа иллаллаһтың мәғәнәһен беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ. Ягъни алдағы дәресләрҙә, алдағы лекцияларҙа беҙ уның мәғәнәһе тураһында күп һөйләштек. Күп һөйләштек. Ул бит ислам диненә керә торған таныҡлыҡ, шәһәдә. Кеше ислам диненә кергәндә ошо ла илаһа иллаллаһты әйтеп, уның мәғәнәһен аңлап, шартларын үтәп ислам диненә керә. Шулай бит. Инде ҡабатлап әйтәбеҙ, ла илаһа иллаллаһтың мәғәнәһе ул тәүхид була. Ул тәүхидте аныҡлаусы кәлимә ошо ла илаһа иллаллаһ. Уның мәғәнәһе, тәржемәһе, һүҙмә-һүҙ тәржемәһе, Аллаһтан башҡа хаҡ иләһ юҡ. Уйлап ҡарағыҙ, Аллаһтан башҡа хаҡ иләһ юҡ. Ягъни Аллаһ берҙән-бер хаҡ иләһ. Берҙән-бер хаҡ иләһ. Хаҡ иләһ юҡ тигәне, ягъни белеүебеҙсә, донъяла күп кешеләр, күпселек кеше төрлө нимәгә табыналар. Үҙләренә иләһ итеп төрлө нимәләр алғандар. Берәүҙәр пәйғәмбәрләргә табына. Пәйғәмбәрләргә хаҡһыҙ рәүештә, әлбиттә. Берәүҙәр табына кешеләргә, изге кешеләргә, ҡәберләренә. Берәүҙәр табына тауҙарға, шишмәләргә, ағастарға, планеталарға. Бар шундай кешеләр табыналар һыйырҙарға, Аллаһ һаҡлаһын. Бар шундай кешеләр табыналар фәрештәләргә, еннәргә. Аллаһ һаҡлаһын. Ниндәй генә аҙашыу юлдары юҡ. Ләкин ошо тәүхид кәлимәһе барлыҡ иләһләрҙе юҡҡа сығара. Ла илаһа иллаллаһ, ягъни Аллаһтан башҡа бер хаҡ иләһ юҡ. Ягъни табынырға лайыҡлы һис бер зат юҡ тигәнде аңлата. Башҡа иләһләрҙән баш тартырға тейеш кеше, ялғанға сығарырға тейеш. Һәм дөрөҫлөктә улар ялған бөтәһе лә. Уларҙың бер файҙаһы ла, бер зыяны ла юҡ. Аллаһ берҙән бер иләһ, сөнки ул барлыҡҡа килтереүсе, ул ризыҡ биреүсе. Әгәр ҙә ҡәбер янына барып, унан нимәҙер өмөт иткән кеше, тирәләй әйләнеп йөрөгән кешенән һораһаң, был ҡәбер һине барлыҡҡа килтергәнме тип, ул әйтә, юҡ тип. Ҡәбер әһеле һине барлыҡҡа килтергәнме, һиңә ризыҡ биреүсеме тип һораһаң, ул әйтер, әлбиттә юҡ тип. Шуның өсөн ул нимәләр барыһы ла ғибәҙәткә лайыҡлы түгел. Бөтәһе лә мәхлүкләр. Бөтәһе лә мәхлүкләр, Аллаһ Тәғәләнең мәхлүкләре. Аллаһ берҙән бер табыныуға лайыҡлы зат. Был инде ошо инде ҡыҫҡаса тәүхидтең мәғәнәһе. Тәүхид Аллаһ Субхана Тәғәләне берҙән бер иләһ тип таныу. Ягъни Аллаһ Субхана Тәғәләне ғибәҙәттә, табыныуҙа бер итеү. Һәм был ислам диненең иң төп нигеҙе. Иң төп нигеҙе. Бөтөн ислам ошо тәүхидкә төҙөлгән. Тәүхидкә төҙөлгән. Әгәр ҙә тәүхид юҡ икән, ислам дине юҡ. Ислам дине юҡ. Быға миҫал китерәбеҙ. Мәҫәлән, кемдер Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ тип дингә керә. Ислам диненә керә, намаҙ уҡый башлай, ураҙа тота, зәкәтен түләй, хаҗга бара, дуға эшләй Аллаһ Субхана Тәғәлә. Ләкин ҡайһы бер ваҡытларҙа бара фәлән исемле кешенең ҡәберенә. Әйтә, был изге кеше, изге кеше булған, әүлиә булған, шуның ҡәберенә барып, өмөт итә, нимәҙер өмөт итә. Уның тирәләй әйләнеп йөрөй, уның таштарын үбә, уның ҡом менән ыуына, уның янында ҡорбан сала һәм уйлай, ошо ҡәбер заты уға ниндәйҙер файҙа бирә, таҙалыҡ бирә ала тип. Йәки уйлай, был ҡәберҙәге кеше, изге кеше, ул минең менән Аллаһ Тәғәлә араһында посредник тип, йәки башҡортса була инде, аралашсы тип уйлай икән һәм унан өмөт итә икән, был кеше мосолман булмай. Был кеше мосолман булмай, сөнки ул тәүхидте боҙҙо. Тәүхидте боҙҙо. Ул Аллаһ Тәғәлә рәтендә Аллаһ Тәғәлә менән бергә ошо ҡәбер затын ҙурлай башланы. Үҙе аңлаймы ул, юҡмы, ошо ҡәбер затына ғибәҙәт ҡыла башланы. Уға табына башланы. Табына башланы. Әйтһә лә, мин табынмайым уға тип. Ләкин ошо эшләре, ошо нимәләре, ошо ҡылған ғәмәлләре бөтәһе лә табыныу тип атала. Табыныу тип атала. Өмөт итеү, ҡурҡыу, яратыу, бөйөкләү, уның алдында үҙеңде кәмһетеү һәм ул кешене, үлгән кешене Аллаһ менән үҙе араһында аралашсы тип уйлау, посредник тип уйлау, был инде тәүхидте боҙа. Был тәүхидте боҙа. Һин ошо ҡәберҙе иләһ эшләнең. Аллаһтан башҡа иләһ эшләнең. Һин Аллаһҡа табынаһың һәм ошо кешегә табынаһың. Был ислам динен нигеҙен бөтөрҙө. Белеүебеҙсә, әгәр ҙә бинәнең нигеҙен бөтөрһәк, бинә емереләсәк. Бинә бер ҡасан да иҫән ҡалмаясаҡ. Шулай түгелме? Эйе, шулай. Икенсе термин нимә ул? Ғибәҙәт. Шәрғи термин булараҡ нимә була ул? Ғибәҙәт. Инде беҙҙең телгә тәржемә иткәндә табыныу була. Табыныу була. Ғибәҙәт табыныу була. Ғәрәп теле һүҙенән алынған бит инде, ғәрәп теле һүҙе ғибәдә. Шуны инде әҙ генә башҡортса ыңғайлап әйткәндәр ғибәҙәт тип. Ғибәҙәт тип. Нимә була ул? Ул ғәрәп телендә буйһоноу була. Буйһоноу, бирелеү, кәмһенеү була. Ягъни тел яғынан Гарәп теле яглап ул буйһыныу, кәмһенеү дип тәрҗемә ителә. Шәргый термин буларак был инде Аллаһ субхана тәгаләне бөекләү, уның алдында кәмһенеү, унан өмет итү, көсле һөйөү менән, яратыу менән буйһыныу һәм уның кушкандарын үтәп, тыйгандарынан тыйылыу. Шул була инде гыйбадәт. Был инде кеше әгәр дә шул хәлдә булһа, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган була. Гыйбадәт кылган була. Әгәр дә инде кеше Аллаһтан башка берәй нимәне бөекләй икән, Аллаһты бөекләгән кебек, уны бөекләй икән, унан курка икән, уны һөя икән, ярата икән нык иттереп, һәм унан курка икән, был кеше шул нимәне иләһ эшләгән була. Аллаһтан башка хаксыз рәвештә иләһ эшләгән була. Иләһ уга гыйбадәт кылган була. Инде гыйбадәттең тагын икенче яклап аңлатмаһы бар. Гыйбадәттең икенче яклап аңлатмаһы бар. Гыйбадәт ул Аллаһ кушкан һәм риза булган бөтен эшләрне һәм һүзләрне үзенә ия. Гыйбадәт ул нимә ул? Аллаһ кушкан һәм уның менән риза булган бөтен эшләр һәм һүзләр. Әлбиттә инде Коръәндә һәм сөннәттә килергә тиеш. Коръәндә һәм сөннәттә буга дәлил булырга тиеш. Мәсәлән, намаз. Гарәпчә ас-сала була. Аллаһ субхана тәгалә әйтә Коръәндә: "Ва акимус-салата ва атуз-зака". Күп урыннарда әйтә. Намазларыгызны башкарыгыз һәм закатыгызны бирегез ди. Закатыгызны түләгез ди. Күп урыннарда әйтә. Буйра. Намазыгызны үтәгез һәм закатларыгызны түләгез ди. Әгәр дә инде намаз гыйбадәтме дип һораһак, карайбыз инде намаз гыйбадәт терминына туры киләме, юкмы? Ул гыйбадәт микән, юк микән? Гыйбадәт ул нимә тинек? Аллаһ кушкан һәм уның менән риза булган бөтен эшләр һәм һүзләр. Коръәндә килергә тиеш һәм сөннәттә әлбиттә. Инде карайык, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Вакимус салати". Намазларыгызны башкарыгыз дип. Аллаһ субхана тәгалә куша безгә, мусульмандарга намазларын башкарырга. Кушкач, ул уның менән риза, шулай түгелме? Әлбиттә шулай. Шулай булгач инде намаз ул гыйбадәт. Һәм закат шулай ук гыйбадәт. Закат түләү гыйбадәт. Шулай ук дуга кылу, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм һорау, Аллаһ Тәгаләгә дуга кылу, нимәдер һорау, мөрәҗәгать итү был да гыйбадәт була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ад-дуа хуал ибадати". Дуга ул гыйбадәт дине. Дуга ул гыйбадәт. Шулай ук Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Ва раббукум удъуни астаҗиб лакум". Бына һеҙгә Раббығыҙ әйтә, минән һорағыҙ, мин һеҙгә яуап бирәсәкмен тине. Миңә мөрәжәғәт итегеҙ, миңә ялынығыҙ, мин һеҙгә бирәсәкмен тине. Был инде Аллаһ субхана тәғәлә бойора беҙгә нимә эшләргә? Уға доға ҡылырға, унан һорарға, уға мөрәжәғәт итергә, уға ялынырға. Шулай булғас, доға нимә? Ул ғибәҙәт. Сөнки Аллаһ субхана тәғәлә уны ҡуша беҙгә. Уны ҡуша беҙгә һәм уның менән риза, уның менән риза һәм быны ярата. Инде ғибәҙәтләргә миҫал күп китерергә була. Миҫал күп китерергә була. Нимә генә килмәһен Ҡөрьәндә һәм сөннәттә, ягъни Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләрендә Аллаһ субхана тәғәлә яратҡан һәм уның менән риза булған эштәр һәм һүҙҙәр барыһы ла ғибәҙәткә керә. Барыһы ла ғибәҙәткә керә. Һәм инде иң мөһим әйбер, ғибәҙәт ҡылынырға тейеш фәҡәт Аллаһ Тәғәләгә. Ниндәй генә ғибәҙәт булмаһын, уны Аллаһтан башҡаларға ҡылырға ярамай, башҡарырға ярамай. Башҡарырға ярамай. Был харам. Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Ва'будуллаһу ва ла тушрику бихи шай'a". Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылығыҙ һәм уға берәүҙе лә тиңләмәгеҙ ти. Уға ширек китермәгеҙ ти. Ширек тигән терминды беҙ үткән дәрестә аңлатып киткәйнек. Ягъни Аллаһтан башҡаға икенсе берәй нимәгә ғибәҙәт ҡылыу ул ширек була. Ширек була. Һәм ширек иң ҙур гонаһ тинек. Иң ҙур гонаһ кешене ислам диненнән сығара торған. Әгәр ҙә кеше Аллаһҡа ширек китерә икән, башҡа нимәгә ғибәҙәт ҡыла икән, ул ислам диненнән сығып китә. Барып ҡәбергә ялына икән, унан өмөт итә икән, уны бөйөкләй икән, уның алдында кәмһенә икән, уны ныҡ иттереп һөйә икән, Аллаһ Тәғәләне һөйгән һымаҡ, ул ислам диненнән сығып китә. Ул ширек ҡылған була. Ширек тәүхидтең ҡапма-ҡаршыһы. Ширек тәүхидтең ҡапма-ҡаршыһы. Тәүхид ширектең ҡапма-ҡаршыһы. Һәм ошо ислам диненең төп маҡсаты, иң төп маҡсаты ул ширекте бөтөрөү. Кешеләрҙең аҡылдарынан, йөрәктәренән ширек сирен юйыу. Юйыу һәм кешеләрҙе тәүхидкә ҡайтарыу. Берҙән-бер Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылыуға ҡайтарыу. Был инде ислам диненең төп маҡсаты. Һәм бөтөн пәйғәмбәрләрҙең, тарихта булған бөтөн пәйғәмбәрләрҙең, расулләрҙең маҡсатлары. Ва лақад ба'аthна фи кулли умматин расулан ан i'будуллаһа ваҗтанибут тагут. Был аяттың мәғәнәһе, бына беҙ бөтөн өммәтләргә, ягъни элекке бөтөн өммәтләргә, бөтөн халыҡларға расул ебәрҙек, ягъни пәйғәмбәр ебәрҙек ти, ан i'будуллаһа ваҗтанибут тагут. Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылһындар һәм Аллаһтан башҡа табына торған затларҙы ҡалдырһындар тип, ялған иләһләрҙе ҡалдырығыҙ тип. Инде ислам дине саҡыра беҙҙе тәүхидкә һәм беҙҙе шириктән тыя. Иң ҙур тыйыу Аллаһ Тәғәләнең тыйыуы һәм иң ҙур гонаһ ул ширк. Иң ҙур енәйәт Аллаһ Тәғәләгә ҡаршы ул ширк. Ул ширк Аллаһтан башҡа берәй нимәгә ғибәҙәт ҡылыу йәки Аллаһ менән бергә берәй нәмәгә ғибәҙәт ҡылыу. Аллаһ һаҡлаһын беҙҙе ул гонаһтан. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөнгө көндә күп наҙан мосолман үҙенең динен белмәгән арҡаһында шул шайтан ҡотҡоһона эләгә, ширккә эләгәләр. Бик күптәр баралар ҡәберҙәргә ялыналар, баралар шишмәләргә, тауҙарҙы ҙурлайлар. Һәм башҡалар әүлиәләрҙе, пәйғәмбәрләрҙе, фәрештәләрҙе ҙурлайлар. Аллаһ һаҡлаһын. Аллаһ һаҡлаһын. Аллаһ субхана тәғәлә берҙән-бер иләһ, ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башҡа бер хаҡ иләһ юҡ. Бер хаҡ иләһ юҡ. Шул инде тәүхидтең аңлатмаһы һәм ғибәҙәт нимә тинек? Ул Аллаһ ҡушҡан һәм уның менән риза булған бөтөн эштәр һәм һүҙҙәр Ҡөрьәндә һәм сөннәттә килгән. Был ғибәҙәт булды. Тағын да бер термин ширк бит инде. Ширк ул Аллаһтан башҡаға ғибәҙәт ҡылыу. Ғибәҙәт ҡылыу. Әгәр ҙә тәржемә иткәндә, ширкте һүҙмә-һүҙ тәржемә иткәндә, тел яғынан ул була ҡатнаштырыу. Ҡатнаштырыу. Ягъни һин берәй нәмәгә Аллаһтан башҡа берәй нәмәгә ғибәҙәт ҡылһаң, мәҫәлән, Аллаһҡа намаҙ уҡыйһың, ураҙа тотаһың, ҡорбан салдың Аллаһ Тәғәлә өсөн, ләкин барып берәй ҡәбергә доға эшләнең йәки унан нимәҙер өмөт иттең, бала өмөт иттеңме, таҙалыҡ өмөт иттеңме, һин Аллаһ урынына шул кеше, шул нимәгә, шул ҡәбергә табынған булдың. Сөнки өмөт итеү ул ғибәҙәт. Аллаһ Тәғәлә бирә ала торған нимәләрҙе өмөт итеү ул ғибәҙәт. Ул ғибәҙәт була. Һин шуның менән Аллаһ Тәғәлә менән ҡатнаштырҙың ошо ҡәберҙе. Ғибәҙәттә ҡатнаштырҙың, ширк эшләнең. Ширк бит инде ҡатнаштырыу була. Шул нимәне Аллаһҡа тиңләнең. Шул нимәне Аллаһ урынына иләһ иттең. Аллаһ һаҡлаһын. Инде был нимәләрҙе бөтөн мосолман бик яҡшы белергә тейеш. Бик яҡшы белергә тейеш. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илайк.